Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri pa 30 Disemba chaka cha 2025. Mawu oyamba akuchokera pa 1 Yohane mutu wachiwiri vesi ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Nema Bonongwe wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amthenga wabwino akuchokera buku la Luka mutu wa 2 kuyambira ndime ya 36 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu amthenga wayera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chita kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu amkalata yoyamba ya Yohane oyera. Inu ana, ndikukulemberani popeza kuti Mulungu wakukhululukirani machimo anu chifukwa cha dzina la Khristu. Inu Atate, ndikukulemberani chifukwa mumadziwa Iye amene alipo kuyambira pachiyambi. Inu achinyamata, ndikukulemberani chifukwa mwapambana oyipa uja. Ndimakulemberani inu ana chifukwa Atate mumawadziwa. Ndimakulemberani inu Atate chifukwa Atate mumawadziwa. Ndimakulemberani inu achinyamata chifukwa ndinu amphamvu. Mawu a Mulungu amakhala mwa inu ndipo mwapambana oyipa uja. Musamalikonde dziko lapansi kapena zinthu zapansi pano. Munthu akamakonda dziko lapansi, chikondi chokonda Atate sichikhalamo mwa iye. Paja zonse zapansi pano, zilakolako zathupi, zinthu zimene maso amakhumbira, ndiponso kunyadira za moyo uno, zonsezi sizikuchokera kwa Atate, koma kumakhalidwe oyipa wa dziko lapansi. Ndipo dziko lapansi likupita, pamodzi ndi zake zonse zimene anthu amazilakalaka. Koma munthu wochita zimene Mulungu afuna, amakhalapo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Luka. Kunalinso mneneri wina wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuele, wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka zisanu ndi ziwiri zokha. Pambuyo pake nkukhala wamasiye kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Ankakonda kudzatumikira Mulungu usana ndi usiku pakupemphera ndi kusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu, nkumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya atachita zonse potsata malamulo a Ambuye, adabwerera ku Galileya, kumudzi kwawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu, nkukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu ankamudalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mu mthenga wabwino tikukumana ndi mneneri wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuele wa fuko la Asere. Nayenso monga Simeoni akulankhula za mphamvu za mwana Yesu mpulumutsi olonjezedwa uja.
Koma pali chinthu chimodzi chimene ndi chinthu chochititsa chidwi kwambiri. Mayi ameneyi nayenso ankapezeka ku nyumba ya Mulungu. Ndipo chifukwa chopezeka m'nyumba ya Mulungu, mofananiza ndi Simeoni amene adapitanso kukakumana ndi mwana Yesu m'nyumbanso ya Mulungu, nayenso akuti sankachoka m'nyumba ya Mulungu. Ankapemphera ndipo ankasala zakudya mpakana kufika msinkhu wa zaka 84, amene ndi munthu wamkulu kwambiri. Sadabwerere m'mbuyo pamene amakula. Nthawi zonse ankatumikira Mulungu. Abale anga wokondeka, pali zinthu zina zimene umakhala wotsimikizira mu mtima mwako kuti kumene ndikupitako ndikazipeza. Zivute zitani pamene munthu ukupita ku nyanja umakhala wodziwiratu kuti ukapeza madzi, chifukwa nyanja ndiye madzi. Munthu umakhala wodziwiratu kuti kumene ndikupitaku ndikapezako nsomba ngati kumeneko kuli madzi. Palibe munthu amene akhoza kuyembekezera kuti padzenje patuluka nsomba ayi, chifukwa nsomba sizipezeka kuuna. Abale anga okondeka mwa Ambuye, Ana mophatikizanso ndi Simeoni amene tamuona mawu a dzulo aja, tikuona kuti amapezeka m'nyumba ya Mulungu ndipo kumeneko amakapezako Yesu Khristu. Inu ndine nthawi zina timasemphana ndi madalitso a Mulungu chifukwa chakuti timasakasaka zinthu pamalo amene sitingazipeze. Abale anga okondeka, tiyeni nthawi zonse tizidziwa kumene tiyenera kuti tipezekeko kuti tikumanizane ndi zosowa zathu. Kodi kumene timakhala ndi kupemphera, kulira kwambiri, kufuna kupempha madalitso, kufuna kupempha chithandizo, ndi kumene tikhoza kukumana ndi Mulungu? Chifukwa tikhoza kukhala nthawi zonse kumapemphera, koma ngati ndi pamalo pamene sitingakumanepo ndi Mulungu, tiwale zakuti tikhoza kukumana ndi Mulungu wathu. Ana ankapezeka m'nyumba ya Mulungu, ndipo mmenemo mpulumutsi wolonjezedwa uja adampeza mmenemo, adakumana naye. Inuyo ndine timapezeka kuti? Malo amene timapezeka tsiku ndi tsiku, tikhoza kukumanako ndi Yesu Khristu kumeneko? Kumene timatenga ku nthawi yayitali kupezeka, kumene timapita kukacheza ndi anzathu, kodi anzathu amene aja amene timakhala nawo nthawi yayitali kumalo kumene kuja, tikuona kuti tikhoza kukumanako ndi Yesu Khristu? Ana atu ankapezeka m'nyumba ya Mulungu. Simeoni amapezeka m'nyumba ya Mulungu, ndipo kumeneko adakumana ndi Yesu Khristu. Tatiyeni abale anga okondeka, tizidutsa njira imene madalitso amadzerako ndipo tidzakumana nawo. Tizipeza nthawi yopezeka pamalo pamene pakukambidwa zinthu zabwino. Tatiyeni tizipezeka pamalo pamene anthu akukambirana fundo zokhazikika zoyendetsera moyo wathu. Ndiwe mlimi, tapezeka pamalo pamene anthu akugawana maukadaulo osiyanasiyana a ulimi wako. Ndiwe munthu wa zamalonda, tapezeka pamalo pamene anthu akukambirana momwe malonda akhoza kuyendetsedwera bwino kuti tipeze phindu lochuluka. Kodi ndife ana skulu, tipezeke pamalo pamene anthu akukambirana nkhani za maphunziro. Tikhoza kupititsa patsogolo bwanji maphunziro athu, maphunziro amene akuvuta, mavuto osiyanasiyana. Pezeka pamalo pamene anthu akukambirana zokhudza moyo wako wa maphunziro. Tidzipezeketse pamalo amene tidzapeza mayankho azosowa zathu. Monga omwe adachitira Ana, nthawi zonse kumatumikira Mulungu ndi kupezeka m'nyumba yake, ifenso tiyeni
tionetsetse kuti mapazi athu akuponda tikudzipezeketsa pamene Mulungu akupezeka, kupezeka kumene mayankho akhoza kubwera. Kenako abale anga, mawu oyamba Yohane akutidzudzula ndi kutikumbutsa kuti zinthu zonse zimene timaziona pansi pano ndi zinthu zakuti tidazipeza, ndipo sife oyamba kuziona. Tizizindikira nthawi zonse kuti kale kunali anthu amene adakhala moyo wawo. Timabwera pansi pano ndi kuziona zonse chilengedwe ndi zili zonse zimene tili nazo, ndipo zinthu zonsezi tidzazisiya. Pamene tikamba nkhani ya nzeru, analipo anthu amene anali ndi nzeru zambiri. Mfumu Solomoni inali ndi nzeru zambiri, ndipo pali atsogoleri osiyanasiyana amene tikuwadziwa otchuka ndi nkhani za nzeru adamaliza ulendo wawo adapita. Pamene tikamba nkhani ya chuma, tikamawerenga buku loyera, tidzaona kuti muli anthunso achuma chochuluka amene timawapeza m'Baibulo. Anthu amene anali ndi katundu osiyanasiyana, Abrahamu, Yobu uja, amenewa anali anthu olemera, anthu akatundu osiyanasiyana. Zinthuzi sife amene tidaziyamba ayi. Tsono kupeza zinthu zimene sife oyamba ndipo sitidzazimaliza, tiyeni nthawi zonse abale anga, pamene tapeza zinthu pansi pano zimene ndi zosakhalitsa, zisatiwalitse zinthu zokhalitsa. Chilichonse chimene tili nacho chitithandize kutumikira Mulungu. Maphunziro abwino, chuma chochuluka, ulemerero, maudindo, zikhale zida zotisandutsa ife kukhala antchito chabe, osati kuti zitipangitse kuti tiwale nazo Mulungu, chifukwa zonse ndi za temporary. Zinthu tidzazipeza tidzazisiya. Nthawi zonse pamene tili ndi zimenezi tisamayiwale chauta Mulungu wathu. Pena ngati anthu timamva kukoma modutsira muyeso ndi zinthu zimene tidazipeza pansi pano. Tayiwala kuti ngakhale zinthu titakomedwa nazo motani, imafika nthawi imene sitingazimalize, tikuyenera kuti tichoke pansi pano. Choncho Yohane akutikumbutsa tonsefe kuti tisakhale anthu amene tikugona tulo, takomedwa kwambiri ndi zinthu zimene tidazipeza pansi pano ayi, koma tizikumbukira Mulungu nthawi zonse, chifukwa zinthuzi zilipo, ndipo anthu enanso akubadwa amene Mulungu adzawadalitsa ndi kumakondwa nazo nthawi zonse. Amen.